كلية انتماء Góðan dag. Í dag þriðji dagur 9. janúar árið 2024 settur fundur í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar. Fundur bæjarstjórnar númer 1386 og eftirtaldir bæjarfulltrúar eru mættir til fundar. Það Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Líf Lárusdóttir, Guðmundur Ingór Guðjónsson, Kristinn Hallur Sveinsson, Líf Ása Skarstað, Sædís Alexía Sigurmundsdóttir og Anna Sólveig Smáradóttir, varabæjarfulltrúi sem situr fundinn í fjarveru Jónínu Margrétar Sigmundsdóttir. Sjálfur heiti ég Valgarður Rétt Jónsson og gegni embætti forseta bæjarstjórnar. Einnig situr fundinn er Haraldur Benediktsson, bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson, sviðstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs og sér Steinar ritum fundargerðar. Nú, ég býð fundarmenn velkomna til fyrsta fundar bæjarstjórnar á árinu 2024 og við bara göngum til dagskrár og fyrsta mál á dagskrá hefur mál númer 2209234 deiliskipulag Krókalóns, Krókatún 18, stækkun íbúðarhús og lögðu fram umsókn lóðarhafa niðurrif á núverandi bílskúr og reisaði stað hans viðbyggingu við núverandi íbúðarhús alltaf 76 fermetra á einni hæð. Nýju bílastæði verður komið fyrir við lóðamörk Krókatúns 20 og byggingarreitur er stækkaður til vesturs. Heildar byggingamagnina lóðar verður alltaf 240 fermetrar sem er aukning um 48,8 fermetra og nýtingarhlutfall verður þá 0,48. Umsóknir var grenndarkynnt samkvæmt annarri málsgrein 43. greinar skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Grenndarkynning stóð frá 7. nóvember til 7. desember 2023 og var grenndarkynnt fyrir Lóðarhöfum og Krókatúni nr. 9, 11, 13, 14, 15, 16 og 20. Þrjú samþykki bárust og engar athugasemdir. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagsbreytingin verði samþykkt, sendt skipulagsstofnun og auglýst í B-deild stjórnartíðinda. Tekið fram að allir kostnaður sem hlýst af breytingunni er í höndum lóðarhafa. Orðið er laust þetta mál. Það er engi sem kýsa að ræða þetta. Nú bara óska ég eftir að þeir sem eru samþykkir tillögunni gjörst og ekki á nettu. Samþykkt með nýju atkvæði. Við förum í annan fundarlið. Málsnúmer 2207007. Við deiliskipulag á Breiðarsvæði, Bárugata 15. Við erum að ræða breytingu á deiliskipulagi sem auglýst var vegna lóðarinnar Bárugata 15. Og hérna breytingi var auglýst samkvæmt fyrstu málsgrein 43. greinar skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og auglýst var frá 11. maí til og með 22. júní árið 2023. Engar athugasemdir bárust. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að skipulagsbreytingi verði samþykkt, send skipulagsstofnun óbreytt og auglýst í B-deild stjórnartíðinda. Orðið laust þennan fundarlið. Það er engin sem kýsa ræða það. Þeir sem samþykkja breytinguna, gjörðu svo ekki á merki. Það eru níu hendur á lofti, samþykkt samhliða. Þriðji fundarliður, málsnúmer 2203103.
Deiliskipulag Agratorks reitur. Umsóknum breytingu á heiðagerði 22. Hér liggur frammi umsókn lóðarhafa Lynghals 1 EHF um breytingu á deiliskipulagi Agratorks reits vegna lóðarhafa númer 22 heiðagerði. Deiliskipulagsbreytingin er unnin af Sigurbjörgu Helgu Gunnbjörnsdóttur skipulagsfræðingi og dagsett 5. júní 2023. Í breytingunni felst breyting á atvinnuhúsnæði í íbúðarhúsnæði. Gert er ráð fyrir 6 íbúðum og einni hæð í núverandi byggingu. Íbúðir verða frá 42 fermetrum til 120 fermetra. Núverandi form útveggja og þak heldur sér en ný klæðning verður sett utan á húsið og breytingar gerðar á gluggum og hurðum. Deiliskipulagsbreytingin var grenndarkynnt í samræmi við aðra málsgrein 23. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Grenndarkynning stóð frá 14. nóvember til 14. desember 2023 og var kynnt fyrir lóðarhöfum í merkigerðin nr. 12, nr. 16 og nr. 18, heiðargerðin nr. 19, 20, 21 og 24 og kirkjubraut nr. 19, 21 og 23. Þrjár athugasemdir bárust. Skipulags- og umhverfisráð hefur fjallað um málið og leggur til við bæjarstjórn að breyting á deiliskipulagi Agratorks reits vegna lóðarinnar heiðagerði 22 verði samþykkt. Jafnframt leggur ráðið til að greinargerð skipulagsfulltrúa sem svar við athugasemdum sem bárust í deiliskipulagsbreytinguna verði samþykkt sem svör bæjarstjórnar við innsendum athugasemdum. Orðið er laust þennan fundari. Það er enginn sem kýs að taka til máls. Þá byrði þá sem samþykkja upplausna tillögu að gjöra svolu gjafmerki. Samþykkt með nýju atkvæði. Fjórði fundaliður, málsnúmer 23.01.04. Fundagerði skóla á frístundaráðs á 2023 lögði fram fundagerð skóla á frístundaráðs á fundinu 230 sem framfram á 28.12.2023. Ég legg til að við hérna steypum saman í umræðu fundaliðum 4 og 5. Fundarliður nr. 5 er að gera sama ráðspól og vísindarásuna árunni 2024. Það er saman í einu umræði. Einhver sem gerir athugasemdi við það. Engar athugasemdi við það. Þá höfum við að þannig. 50 fundarliður, hefur sér að málsnúmi 24.01.04 og fundargerði skóla og vísindarás á árunni 2024. Þar er lögð fram 2021. fundagerð ráðsins og fundið sem framfór 3. janúar síðastliðinn. Orðið er laust um þessa fundagerð í skóla og frístundaráðs. Það kýs enginn að taka til máls, fram með teljast þessa fundagerð framlagða. Sjötti fundaliður, málsnúmer 23.01.03, fundagerðin velferðar og mannréttindaráðs á árinu 2023. Þeir lögðu fram 216. fundagerð velferðar- og mannréttindaráðs og fundi sér fram fór 19. desember 2023. Þeir lögðu fram þessa fundagerð ráðsins. Ragnar Björn Sæmundsson, bæjarfulltrúi, gjör svo vel. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi aðrir sem á hlýða. Mér langar að koma hérna upp og spurja aðeins formarráðsins út í mál númer 3. Dalbraut 6 leigu íbúi fyrir aldra. Hér kemur fram að það eru gengið frá samkomulagi milli Akraneskaupstaðar og leigu fyrir aldra vegna leigu íbúi á Dalbraut 6 fyrir 30 ára eldri. Það kom fram hér í fundagerð. Ég man ekki alveg hvaða fundar það var en það allavega hefði komið hér áður til tals að það leiguverð sem var áallat á þessar íbúðir stóðu eitthvað í endamönnum og var hátt. Mér langar bara að spyrja formanninn hvort það hafði náðst eitthvað lending í því og hvort hvað
hvort að leiguverðið þarna sé í takt við þarna þau húsnæði sem við höfum verið að byggt með sama stofnframlagi og þetta hvort að þarna þetta sé ásættilegt ásættileg niðurstaða. Takk fyrir. Fyrir Björn Sæmundsson. Það fyllir út Kristinn Árni Sveinsson. Hver orðið fyrir svar? Forseti, ég geti bara vilt svar og það sem á hliða. Við náðum ekki nokkuð lendingu með leiguverð þarna og erum í raun og veru að leigja á því verði sem að hérna var rætt í upphafi. Við hérna funduð með leigufélaginu og þeir eru ekki tilbúnir að hlusta á okkur röksemdir eða leggja sig. En í ljósi þess að fólk hafði treyst á þessar íbúðir inn í kerfin okkar og þá hagræðingur sem við höfum hafði að geta að losa þá fólk úr stærri eignum og hérna og fólk kemst þá inn í nýtt húsnæði þá máttu við að það væri ásættilegt í bili. Við munum hins vegar einn aðeins skoða þetta áfram þess að þetta leiguverð og hérna þá samninga sem við höfum við þetta leigufélag. Þannig að hérna við hérna höfðum svolítið val um íbúður, þannig að við gátum tekið frá þær íbúður sem að hérna eru með minnstu leiguna og þannig að við förum yfir það síðan með þeim sem að muni hérna kjósa að flýti þarna milli. En hins vegar eru það vonbrigði að við höfum ekki náð betri lendingu með leiguverði. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Kristján Ingi Sveinsson. Mér finnst rétt að taka fram í þessari umræðu, bara svo að það fari ekki á milli mála, að Akraneskaupstaður er ekki að leigja íbúðirnar og framleiða það svo. Við erum ekki leigutaki, heldur við höfum það til úthlutunar. Þeir sem flytjast í íbúðirnar eru þá leigjendur hjá leigufélagi aðra. Það er hérna Akraneskaupstaður er ekki fjárhagslegur milli aðili í ferlinu. Bara svo að það sé tekið fram. Orðið laust áfram í hérna fundargerð verður á mannvirkjastofnun. Ragnar B. Sæmundsson. Forseti bæjarstjóri bæjarfulltrúi aðeins á hliða. Ég vil bara þakka bæjarfulltrúi Kristni Atla Sveinssyni fyrir þessi góðu svör og kannski bara brýna okkur bæjarfulltrúana að þegar við göngum til samninga við hvort það sé leigufélag aldra eða önnur félög þar sem við erum að leggja til stofnframlag að þá hérna tökum við inn í leigu upphæðir og annað í því ferli. Séum ekki að hérna víla og díla um það þegar ferðin er raun og raun að ljúka. Heldur sé þetta bara eitt að upp af skrifunum. Takk fyrir. Takk fyrir. Við þurfum Ragnar B. Sæmundsson, fleiri sem að, já, maður fyrir þrjú Kristján Sveinsson, hver svo er. Forseti, þá getur bæjarfulltrúar og aðrir sem á hliða. Þetta er mjög góð ábending frá bæjarfulltrúar Ragnar B. Sæmundssyni varðandi að hafa þessa umræðu fyrir ferðinu og það er nákvæmlega sem við erum að gera í samtölum varðandi hérna þann íbúðakjarna sem við ætlum að reisa í Skógarhverfi þar sem við höfum úthlutað lóðinu þegar. Við höfum þetta varðandi þær íbúðir, það er líka út frá bæði okkar húsnæðisframlagi og stofnframlagi ríkisins, þá verða svona umhugsunarefni hvernig þessum leiga er reiknuð út bara yfir höfuð. Það hlýtur að vera svona einhvers konar ráðgjöf eða
Já, ráðgjöf, já, ráðgjöf og upplýsingar sem við getum sótt þá til HMS varðandi til HMS varðandi í þessum málum. Í þessum málum. Takk fyrir. Fyrir Vöfbrjóttvistinn Andersson og Óskastir að fæða þessa fundargerð. Fæða þessa fundargerð. Og er ekki fennstar með fundargerð. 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 Sjöndi fundaliður. Sjöndi fundaliður. Málsnúmer 25. Fundagerðir skipulags og umhverfisráðs árið 2024. Fundagerðir frá fundagerðir frá fundir ársins frá 4. janúar síðastliðinn. Frá 4. janúar síðastliðinn. Laust um þessa fundagerð skipulags um þessa fundagerð skipulags og umhverfisráðs. Sæti Salur Pía. Sæti Salur Pía. Sigmundsdóttir. Forseti bæjarfulltrúar bæjarstjóri var sem að koma hérna upp undir Það er eina fundargerð sem liggur fyrir Málið Dalbrautarreit Takk fyrir það við sættum sáli síðan Sigmundsdóttir. Eða sem óskilt eru að ræða ekki skilur að Núngjálfsás. Það fyrst nefnir Sveinsson. Forseti á getu bæjarfulltrúar var sem á hlýða á því að bæjarfulltrúi sæti sáli Alexía kom upp og talaði niður yfir þarna á þeim húsum sem eru að rífa Dalbrautarreit og hérna ákveðin að koma upp og hérna tala hérna Dalbrautarreitinn. Það að vera að rífa hann til þess að hérna rými fyrir stórhúsi sem að við höfum að hérna að byggja samfélagsmiðstöð og bjóðu til hérna að vera starfsmenn fyrst að íbúðir á aðeins frá og mér það var að hvetja okkur til dáða. Fyrst að það hefur gengið verið að rífa húsinn og hérna að hérna hafa átt ekki lóðin að standa auða lengi þannig að við getum hérna farið að hérna bjóða út hérna þetta samfélagsmiðstöð verkefni og hérna bara hvet skipur sumir svo að taka þess skýrsluna sem að hérna starfshópurinn skilaði og hérna hefi undirbúning að útboði. Takk fyrir. Takk fyrir, Kristinn Ásveinsson. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð skipulags og umhverfisráðs. Ef ekki, helst nú þar með framlega. Þá erum við komin að 8. fundalið. Sem er málsnúmer 23/16 með fundargerð á SS Vatn á árunum 2023. Það er fram fundargerð 28. stjórnarfundar. SSVAP sem framfór hann 29. november 2023 og við lesum þess að funda gerð. Það er engin sem óskast er að næða hana. Þessum þannig fram lögð. 9. og síðasta fundaliður. Ársnúmer 23/1981.
fundargerðir og tilkynningar frá sambandi íslenskra sveitarfélaga á 2023. Við lögðum fram fundargerð frá fundi stjórnarsambandsins númer 940 sem fram fór þann 15. desember 2023. Og orðið er lausnum þessa fundargerð. Það kýs enginn að ræða hana, þegar nú þar með fram lögð. Þá er ekki fleira á dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Þakka bæjarstjórnum fyrir hérna góðar umræður og allstóna hvatninga til dáða sem hér komið fram. Og við bara horfum bjart sín fram á árið 2024 og ætlum okkur sannarlega dáðir á þessu ári. Segir þessum fundi slitið.